Hello karbienglong pine video ke lalo nung nam ke thang nai address mate RJ ke main nai address alang li men ke Rupsajir Rongpipi alang li munitumhan ki shooting pen aning paharong pen aning pang samthek la sona video wan pi thek alang li henlo Rupsajir Rongpipi to tangte pine video ke la so video le lang ik sinang to tangte video le star ik lonang akoy labang so film long chapar jana bang phile pena bang phuamen ke lai ikhen lo Rupsajir Rongpipi bipul terang lapen Johnny Rongphar la so film long nang litum lang igloing action romantic labang so film hen lo Rupsajir Rongpipi alang li ke shooting cheng iga film iglo raje labang so film long chapar jana bang phile pena bang abang phuamen ke lahai ikhen lo Rupsajir Rongpipi Sonjoy terang Bijoy lekthe lapen Nirmali teronpi nangli tumla so video long lang igloing love emotional romantic lapen action Rupsajir Rongpipi alangli karbi film pen kaprek karbi video album long sitami alangli separjan do lahang bomen kolobang so video si kelang men na iglo nangli tum comment box ong tok penang bachini ikta lapen do thulang alangli RJ ke men nai pen a photo hai lang ik sinang to tang ta video le start ik lonang nangle tomla so video lang mesen bote subscribe ikta lapen like ta pikta lapen comment bang tenne igri pino video ke lansi kang tonlo kurwang tu dei ho